'S e Granny Africa le Mòrag Anna NicNèill an leabhar a th' agam an t-seachdain-sa. 'S e leabhar cloinne a th' ann, ach ma tha thu òg nad chridhe, air neo 's dòcha dìreach rud beag leanabail, mar a tha mi fhìn, tha mi deònach gu leòr aideachadh, còrdaidh an leabhar èibhinn seo riut, tha mi cinnteach. 'S e Fionnlagh Beag am prìomh charactar anns an leabhar seo. Tha e eòlach gu leòr air tè de na seanmhairean aige, ach cha do choinnich e riamh ris an tè eile. Thathas a' cumail a-mach gun do dh'fhalbh i gu Afraga. Tha Fionnlagh a' smaoineachadh air dè bhios i a' dèanamh ann. A' dol air safari, 's dòcha, 's a' siubhal eadar na diofar dhùthchannan. Tha e a' smaoineachadh air na rudan gaisgeil a bhios i a' dèanamh ann an Afraga. Agus bidh e ag innse sgeulachdan mu Ghranny Africa dhan a h-uile duine anns an sgoil. Anns a' chriomag seo, chì sinn dè seòrsa barail a th' aca air a chuid sgeulachdan. Bha na balaich eile ga chreidsinn, gu h-àraid Calum Dan, an caraid a b' fheàrr a bh' aige. Bhiodh esan ag èisteachd gu cùramach ris a h-uile facal, a shùilean a' fàs mòr le iongnadh is e a' miannachadh gun robh a dhà sheanmhair fhèin na bu choltaiche ris a' chaillich ghaisgeil seo. Cha bhiodh iadsan ach a' dèanamh sgonaichean is a' leughadh a' Ghazette. Bha dà ghranny aig Fionnlagh Beag cuideachd. Bha Granny a' Chnuic a' fuireach ann am bungalow beag aig ceann shuas a' bhaile leatha fhèin. Bhiodh e a' tadhal oirre gu math tric agus bhiodh ise a' tighinn sìos gu dìnnear Latha na Sàbaid. Cha robh càil annasach mu dheidhinn Granny a' Chnuic. Bhiodh i a' sgùradh 's a' glanadh, a' còcaireachd 's a' fuine, a' fighe stocainnean 's a' dèanamh silidh, a' dol dhan eaglais is a' toirt dha suiteas a h-uile turas a chitheadh i e. Bha Granny a' Chnuic coltach ri 1000 seanmhair eile anns an dùthaich. Agus ged a bha gaol a chridhe aige air Granny a' Chnuic, bha Fionnlagh Beag a' miannachadh gun tilleadh Granny Africa mar a bh' aige oirre na inntinn. Cha robh fiù 's dealbh aige dhi, agus is iomadh turas a thuit e na chadal ag ùrnaigh gum biodh i roimhe nuair a dhùisgeadh e anns a' mhadainn. Chuir e seachad uairean a thìde de bheatha ag aisling air Granny Africa. Uill, tha fios againn dè tha a' dol a thachairt. Nach eil? Tha Granny Africa a' dol a nochdadh, ach a bheil i ann an da-rìribh mar a bha i ann am Mac-Meanmna Fhionnlaigh Bhig? Ò, seadh nach eil. Tha Granny Africa mosach, mì-mhodhail, grànda. Ò, bhobh, chan i seo seòrsa granny a tha thu ag iarraidh idir, idir ann. Agus a bheil e cothromach a bhith a' cur às leth cuideigin gur e bana-bhuidseach a th' innte, dìreach a chionn gu bheil i aosta agus grànda? Uill, chan ann dìreach air na h-adhbharan sin, oir tha comasan annasach aig Granny Africa, rudan nach dèan daoine àbhaisteach idir ann, rudan eagalach, rudan cunnartach, agus is dòcha gum bi Fionnlagh Beag, Calum Dan, Cù Beag Snog Chaluim agus a h-uile duine anns an sgìre ann an cunnart cuideachd. Uill, chan eil mi a' dol a ràdh cus mu na rudan a tha a' tachairt anns an sgeulachd, chan eil mi airson a mhilleadh, ach canaidh mi seo co-dhiù. Tha e cho èibhinn agus is ann le tlachd a bha mi ga leughadh. A bheil sibhse air Granny Africa a leughadh agus a bheil barail agaibh air? Ma tha, chòrdadh e rium ur beachdan a leughadh. Bidh mise air ais an ath-sheachdain le leabhar eile.